Hai, apa kabar? Setelah cukup lama saya hiatus dari dunia mechanical keyboard karena ya nggak mau aja ya duit habis gara-gara keracunan terus keyboard baru. Udah setahun kayaknya saya berhenti lihat-lihat keyboard dan ya akhirnya kemarin saya sempat iseng nyari di toko online mechanical keyboard murah apa aja yang kira-kira bisa masuk jadi tambahan koleksi. Dan ya, saya nemulah satu mechanical keyboard barebone yang udah pakai sistem gasket tapi harganya cuma 500 ribuan aja. Gila sih, ini gasket mount keyboard termurah yang pernah saya temukan. Sebenarnya ini bukan barang baru datang atau bukan barang baru keluar, dan saya yakin mungkin sebagian dari kalian udah tahu sama keyboard ini. Yes, ini dia CIY atau CIY Gas 67. Kalau lihat dari video orang yang udah pernah ngerakit pakai keyboard ini 10 bulanan yang lalu, keyboard ini tuh harganya sekitar 700 atau 800 ribuan. Dan sekarang udah jadi 500 ribuan aja dengan kondisi barebone, atau artinya belum ada keycap sama switch-nya. Nah, karena basicnya ini adalah keyboard murah, jadi saya mau rakit keyboard ini dengan budget yang seminimal mungkin, tapi bisa dapetin hasil yang semaksimal mungkin. Nanti kita totalin deh, kira-kira ngabisin budget berapa dari total rakitan keyboard ini. Jadi kalau kita beli Gas 67 ini, kita bakal dapetin kotak keyboard yang polos gini aja. Di dalamnya ada stabilizer yang kerennya dia udah pakai model screw-in yang umumnya ini lebih enak dipakai dibandingkan dengan model plate mount. Terus ada aksesoris-aksesorisnya kayak strip gasket, baut, rubber feet, dan lain-lain. Terus di sini juga ada keyboard case-nya bersama plate dan dampener gitu. Coil kabel yang kualitasnya juga udah lumayan, terus ada PCB, dan terakhir ada obeng sama switch dan keycap puller yang model 2-in-1 gitu. Dan terakhir tentunya ada buku panduan yang berbahasa Mandarin. Untuk case dari keyboardnya ini full berbahan plastik yang warnanya agak smoky gitu ya, cuman emang smoky-nya itu nggak terlalu transparan banget. Jadi kalau dilihat dari atas sebenarnya kelihatan kayak hitam solid gitu aja. Kalau bawahnya sih kelihatan lebih transparan dibandingkan dengan case yang bagian atas. Untuk ngerakitnya sih gampang, tinggal siapkan aja peralatan yang tadi ada di dalam kotaknya, terus siapkan juga switch berjumlah 67 buah dan keycaps tentunya. Pertama di sini saya cek dulu untuk wire dari stabilizernya apakah ada yang bengkok atau gimana. Kalau ada yang bengkok ya tinggal dilurusin dikit aja, udah itu langsung stabilizernya saya loop dengan Krytox 205 Grade Zero, dan untuk wirenya pakai Permatex aja ya biar lebih mudah untuk ngecunnya. Oh ya, sebelum masang stabilizernya, make sure kalian pasangin dulu ini tuh namanya lembaran tipis gitulah, semacam pad gitu, baru pasang si stabilizernya. Oh ya, dalam paket keyboardnya ini ada stabilizer pad. Sebenarnya kalau kalian mau pasang ya pasang aja. Cuman di sini saya kelupaan dan males bongkar lagi. Jadi ya udah nggak dipasang aja daripada repot buka-buka lagi. Beres dengan stabilizernya, lanjut sekarang kita beralih ke plate-nya. Oh ya, plate-nya ini berbahan polikarbonat yang cukup lentur. Di sini saya bakal pasang strip dari gasketnya. Ini total ada 12 strip gasket yang panjang dan 8 strip gasket buat yang pendek. Masangnya tinggal tempel aja masing-masing di atas dan di bawahnya, jadi kayak ngejepit si plate-nya gitu kayak sandwich. Kelar pasang strip gasketnya, untuk ngerakitnya urutan dari paling bawah itu ada si PCB-nya, terus ada pad tipis yang tadi udah dipasang, lalu ada di atasnya itu silikon dampener, baru paling atasnya lagi pasang si plate-nya. Di sini saya pasangin dulu beberapa switch di luar casing biar lebih mudah untuk pemasangan nantinya. Oh ya, untuk bagian case di bawahnya ini saya kasih PF foam bekas bungkusan dari keyboardnya supaya ada sedikit peredamnya lah. Di sini nggak saya kasih yang tebel kayak EVA foam gitu ya, nanti malah yang ada gasketnya jadi nyangkut gitu, nggak bisa gerak naik turun. Habis itu tinggal pasangkan kabel ke PCB-nya dan disatukan ke semuanya, lalu tinggal dibaut di bagian bawah dengan total ada 8 buah baut. Dan jangan lupa untuk pasangkan rubber feet dan riser untuk ninggiin sudut dari si keyboardnya. Lanjut ke bagian switch, di sini saya menggunakan switch dari KTT, yakni tipenya Tofu yang harganya murah, cuma 3.500 aja per piece-nya. Dan di sini udah saya loop menggunakan Krytox 205 Grade Zero. Cuman di sini berhubung PCB dari CIY Gas 67 ini menggunakan north facing dan keycaps yang akan saya gunakan adalah cherry profile. Jadi di beberapa keys seperti di spasi, enter, sama di caps lock itu saya ganti menggunakan switch KTT Sea Salt Lemon supaya nggak ada interference. Dan keycapsnya berhubung rakitan hemat, dia pakai keycaps clone aja ya, yakni clone Olivia dengan harga 350 ribuan. Cherry profile berbahan ABS double shot yang menurut saya udah lumayan lah ya kualitasnya, nggak terlalu jelek juga.
Cetakan Legend bagus, nggak ada yang miring-miring, dan ya menurut saya udah oke untuk harga segini. So, overall rakitan dari CIY atau CIY Gas 67 ini kalau ditotal dengan keycaps dan switch itu menghabiskan budget sekitar 1,1 juta. Lumayan juga ternyata. Tapi sebenarnya karena ini barebone, kalian tuh bisa banget ya buat tekan lagi budgetnya lebih murah lagi dengan ganti switch atau keycaps yang lebih murah lagi aja. Tinggal di-adjust sama kemampuan dan juga selera. Kalau di harga segini sebenarnya di pasaran itu ada opsi yang mirip juga, malah lebih menarik ya mungkin bagi sebagian orang, yakni Vortex Series GT65 yang keycapsnya tuh warna putih ada sub legend Jepang gitu. Cuman sepertinya stoknya masih PO, dan ya CIY Gas 67 ini menurut saya sih udah lumayan oke. Kita bisa dapetin keyboard dengan mounting gasket mount yang buat saya sih ini lebih suka secara looknya, karena dia nggak ada knob sama sekali, karena kayaknya saya tuh bosan ya ngelihat keyboard udah 1-2 tahun ke belakang ini semuanya pakai knob. Jadi buat yang emang pengen punya keyboard gasket yang fungsi gasketnya beneran, ini bisa jadi salah satu opsi menarik. Bicara mengenai pengalaman menggunakan gasketnya, feel ketik dari keyboard ini sebenarnya nggak terlalu empuk juga, nggak terlalu mentul-mentul, tapi ya nggak terlalu kaku kayak keyboard sandwich mount atau Tremon yang lain. Dan kalau bicara kekurangan dari keyboard ini paling berasa adalah plastik case-nya yang berasa plastik banget sama koneksinya yang cuman wire aja. Ya saya juga nggak bisa komplain mengingat harganya yang cukup murah, jadi ya udahlah ya, no komplain lah buat kekurangan dari keyboard ini. Oke, segini dulu ya untuk video kali ini mengenai mechanical keyboard CIY Gas 67 ini. Kalau kalian berminat, link pembeliannya saya taruh di kolom deskripsi di bawah. Untuk menutup video ini silahkan simak typing testnya.